hujjajam mimman yukadzibu bi ayatina fahum yuza'un hatta idza ja'u qala akadzabtum bi ayati wa lam tuhitu biha ilman amma za kuntum ta'malun wa qala qalu alaihim bima dzalamu fahum la yantiqun wa yauma nahsyuru lan ing dalem dinane ngiring ingsun uzkur tegese ilinga sira Muhammad to ilinga sira ngelingno yauma nahsyuru min kulli ummatin yauma nahsyuru ing dalem dinane ngiring ingsun min kulli ummatin saking saben-saben umat tak giring faujan hale rombongan atau hale kelompok jamaatan tegese hale kelompok miman saking wong yukadzibu kang gorohna sapa man bi ayatina ing ayat-ayat ingsun wa hum taiman sing yukadzib iku ru'asa uhum iku pira-pira tokoh-tokoh kufar almadbuuna kang den unut fahum mongko te kufar yuzauna iku den giring ngarep nganti tok gurine yuzaun digiring kabeh sapa kufar ijma'una tegese den kumpulna sapa kufar manane yuraddu tegese den balekna apa akhiruhum akhire kufar ila awalihim tumeka maring ngarepe kufar sing ngarep dikon ngenteni nganti sing mburi tok ngarep sumayusaku namkon nuli den giring kabeh ilanar digiring maring neraka hatta idza ja'u singgo nalikane teka sapa kufar maka nal hisab ing panggonane hisab qala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring kufar dawe akadzabtum bi ayati ana ta mendustakan sira kabeh ambiyai ing pira-pira nabi-nabi ingsun kowe ngorohno bi ayati tegese ing ayat-ayat ingsun toh walam tukhitu hale orang liputi sira kabeh hale orang nguasai sira kabeh kowe orang nguasai min jihati takdzibikum saking sisi alasan kowe ngorohno sira kabeh ya kan ayati apane ilman apa pengetahuan amma da'ana ta ing apa fi yukta ing dalam amma da idghamu ma ing nama al-istifhamiyati kang basa istifhamiyah dza mausulun ay malladhi tegese utawa apa kuntum ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh bima kelan perkara umir tunggang den perintah sira kabeh bi iklan mah wa waqa alan tumiba apa alqaulu subhanallah wa waqa alan tumiba apa alqaulu apa titah utawa pengucapan subhanallah hakka tegese tumiba pala adzabu siksa alaihi mengatasi kufar bima klan perkara dolam kang padha zalim sapa kufar asyraku tegese sebab nglakoni syirik sapa kufar fahum mongko te kufar ulayan tikuna iku ora padha iso ngucap sapa kufar idza hujjata krana ora ana hujjah mujud lahum kedhe kufar alam yaro anna ja'alna al-laila yaskunu fihi wa an-nahara mubsira alam yarono to ora padha ningali sapa wong akeh ana ing satemene ingsun apa jalna gawe ingsun kholakna tegese gawe ingsun alaila ing bumi tak gawe lias kunu supaya iso tenang sapa wong akeh fi ing dalem lail ka ghairihim kaya liyane kufar maksude liyane wong kafir lah ndihak nak bengi iku tenang wan nahara lan ing rina tak gawe musiron ing padang di makna yubsaru bi lan nganggo makna kang iku yubsaru iso den gawe ningali apa fi ing dalem nahar ya tasarrufu supaya tasarruf sapa wong akeh fi ing dalem nahar inna fi dzalika sa'tamna ing dalam kabeh ayatin yektene dadi ayat dilalatin to dalalatin tegese dadi pira-pira petunjuk ala kudrati ta'ala ing atase kudrat wa ta'ala li qaumi yu'minun mari kaum sing iman khusus den tertentokna sapa kaum yu'minun bizikri lan kasebut intifaihim krana oleh manfaatna kaumun sing yu'minun biha kelawan ayat fil imani ing dalam iman fi khilafil kafirin hale berbedane pira-pira kafir wa yauma yunfakhu fis-sur. Iki kula terangno nggih. Terus ketika jengben teng mahsyar nggih, teng mahsyar niku tiang-tiang kafir sinten mawon pokoke sing kafir. Niku digiring ketemu Allah terus Allah takok akadzabtum bi ayati walam tukhitu biha napa ilman. Apa alasan Anda mendustakan atau membohongkan atau tidak percaya sama ayat-ayatku? Padahal Anda tidak menguasai secara ilmiah. Ya Anda tidak menguasai secara ilmiah. Jadi Allah ini mun fair. Kamu tidak apa-apa mendustakan ayat saya asal Anda bisa membuat alasan dan alasan itu ilmiah. Ya alasan itu apa? Ilmiah. Tapi tentu mereka orang-orang yang kafir itu tidak pernah ilmiah.
Mulane ngendikane ulama-ulama ahli tauhid, kowe nak kepengen imanem kuat, iku kudu gak bodoh iku artine pinter. Tapi aja muni ilmiah, basa modern ilmiah aku pinter golek duit. Pinter ngatur pajak ku jenenge apa? Ilmiah. Ilmiah itu ngeten lho kan. Mpun sampean ngandel kula mon. Ilmiah sing kowe mesti diridani pangeran ngeten lho contone. Ilmiah itu satu fakta yang tidak diterbantahkan oleh objek atau objek tidak dijadikan sumber acuan hukum. Kalau baleni malih ya. Ilmiah sing mesti diridani pangeran sampean tak warai ya. Ilmiah sing mesti diridani pangeran itu jangan pernah merujuk atau mereferensi objek yang objek ini harus kamu tinggalkan. Jangan jadikan patokan nopo hukum. Mergo piye-piye statusnya namung nopo objek. Jadi rasionale Quran itu gampang. Misalnya ngeten, contoh paling nyata. Ketika Kanjeng Nabi ngendikan somben niku wong sakwise mati dadi lemah, dadi tulang belulang, niku ditangekno saka kubur terus menghadapi hisab. Nggih, menghadapi napa? Hisab. Terus wong kafir komentar, "Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman a inna lamaqausun." Sebagian ayat macam-macam lah tentang. Sekarang sampean tak bedai. Terus orang kafir lebih ekstrim lagi. Ada tulang belulang yang sudah membiru sekali, diremes, tentu kan terus hancur lebur, terus disawurno ning wajahnya Kanjeng Nabi. Masa kayak gini nanti bisa bangun lagi. Kanjeng Nabi mental mawon, ngadepi wong gendeng wis mental mawon. Lama-lama mereka lebih ekstrim lagi. Faktu bi abaina in kuntum shodiqin, kalau kamu benar Muhammad, orang-orang yang sudah mati bangkitkan. Nanti kita tanya apa ajaran kamu benar atau salah. Berarti ada 3 hujah ya, 3 logika yang dibangun orang kafir. Masa barang hancur bisa kembali lagi. Terus 2, buktikan bahwa yang sudah mati bisa bangun lagi. Terus kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kemudian teori ini kelihatan salah kalau kamu punya ilmu, nggih. Punya ilmu cara pangeran nggih, ora ilmu kados urusan pajak golek dhuwit mboten niku mboten ilmu niku. Niku wong kepengin mapan nggih. Tapi mboten napa? Mboten ilmu. Nyeten logikane. Sekarang sampean saya tanya. Kita ini mukmin, ya saleh, ya alim, ya waras, kowe kudu yakin alim. So yakin ngono ora perlu ana buktine, pokoke yakin ngono, pokoke sampean kudu yakin alim. Mergo la ilaha illallah syaratnya kudu alim, fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus ngerti. Kalau harus ngerti berarti bahasa Arabnya ana alim, saya tahu. Ya. Mohon kok diuji nak ketemu pangeran. Sekarang sampean tak bedai, tak wari logika sing mesti diridani pangeran. Manusia ketika wujud tuh objek apa subjek? Objek. Ketika mobil dibikin oleh orang Jepang tuh objek apa subjek? Objek. Mestinya objek itu tidak pernah jadi ukuran untuk mengukur kekuatan subjek. Jadi misalnya mobil sudah hancur, terus kamu bilang, wah mobil sudah hancur kayak gini nggak mungkin bisa kembali lagi. Ya tentu pikiran Anda itu benar kalau terusannya mobil ini tidak bisa kembali sendiri karena dia objek. Tapi kamu salah kalau mengatakan mobil ini sudah hancur lebur, maka yang bikin pun tidak akan bisa menata lagi. Yo gendeng gue. Wong objek kok mengukur subjek. Nah manusia itu objek, awal wujudnya ya objek, nanti wujud lagi ya objek. Bagaimana mungkin Anda bisa bilang objek ini sudah hancur, maka tidak bisa kembali dengan sendirinya. Benar kalau nggak bisa kembali dengan. Tapi kalau kamu ngambil kesimpulan, yang bikin pun nggak bisa mengembalikan, yo gendeng, teke waras. Yang bikin kok tidak bisa. Dengan kamu mensifati yang bikin, artinya hebat, bisa bikin mobil, bisa bikin pesawat. Kalau bikin daur ulang tentu bisa. Sama iso gawe kue mripate loro, teke pating krentel, iso gadekno BPKB. Oh itu sudah hebat. So SMS-an, iso selingkuh malah sing nakal-nakal iku. Wong iso gawe detail ngono iku wis iso nyembunyikan aset miliaran triliunan. Itu kan wong wis jelimet, uteke wis jelimet. Terus mati hancur. Terus kamu katakan yang bikin pun tidak bisa mengembalikan. Tentu kita tanya, yang bikin itu punya reputasi apa?
mulai kecil jadi besar, terus mata yang hanya begitu bisa melihat, macam-macam. Paham sih, mas? Gampang kan cara berpikir. Bagaimana objek bisa menjadi tolok ukur atau rujukan hukum? Berhubung wis hancur, maka tidak mungkin kembali loh. Objek itu tidak bisa jadi rujukan hukumnya. Jadi rujukan hukum tentu subjek. Ya seperti HP ini. HP ini tak letakkan di meja. Terus kamu bilang, HP ini nggak bisa jalan sampai di bawah meja. Ya benar. Tapi kalau kamu bilang, yang menaruh HP di meja, di atas meja nggak bisa menaruh di bawah meja, ya wong gendeng, sing dakok ning dhuwur jare iso dakok ning nyisor wong karek geser wae napa? Nah, makanya kita sebagai mukmin supaya imannya benar diridhani Allah, disuruh berlatih hanya nyifati Allah. Kamu jangan menyifati objek. Kamu jangan tanya caranya. Misalnya begini, tak warai carane wiridan Asmaul Husna. Cuma bengak-bengok tok ora jelas. Bengak-bengok ora paham nganggo sound system ngrameni tonggo tok ora jelas. Wa huwallazi yuhyi wa yumitu. Itu enggak usah objek. Allah itu zat sing yuhyi yang menghidupkan. Terus yumitu yang matikan. Kamu enggak usah mikir caranya gimana. Pokoknya Allah itu yang menghidupkan. Zaman sekarang kita hidup pun kita enggak pernah tahu kenapa sekarang masih hidup. Saya pun enggak tahu, kamu pun enggak tahu. Coba sampean tanya. Kenapa kamu sekarang hidup? Karena punya nyawa. Kenapa ada nyawa? Terus nyawanya di mana? Sekarang sedang apa nyawa itu? Bentuknya kayak apa? Kamu kan enggak tahu. Pokoknya tahu-tahu hidup. Ya sudah, kita hanya nyifati Allah yang menghidupkan. Caranya gimana? Ya mbah saya enggak tahu. Zaman saya wujud ya enggak tahu, zaman saya hidup ya enggak tahu, tahu-tahu ada, tahu-tahu punya banyak masalah. Ya sudah gitu saja. Nanti tahu-tahu mati. Ya sudah, setelah mati objek ini terserah subjeknya nanti mau dibikin apa. Nak minati Allah dadi ana sampean api neraka ya dakok neraka, nak Allah ngersakno ning swarga ya murah roh. Terus karek anut. Berhubung anut terus pokoke falam anahu lah, harus tahu. Jadi lucu orang kafir. Terus pertanyaan kedua, mereka mengukur kebenaran kalau Muhammad bisa bangkitkan orang dari kubur. Kalau betul teori Anda betul orang bisa mati dan hidup lagi, coba yang sudah mati bangkitkan. Pertanyaannya adalah, terus Muhammad dianggap gak mampu. Nyatanya kayak reso nangeno sing mati, berarti kayak bohong. Nah, mereka yang lebih bohong. Mereka pakai ukuran kebenaran dengan tolok ukur yang mereka ciptakan sendiri, yaitu ukuran orang mati bisa bangun adalah orang mati sekarang bangun. Pertanyaannya adalah, yang punya ukuran itu siapa? Kan mereka. Mereka punya ukuran bahwa yang sudah mati harus dibangunkan untuk ditanya apakah betul bisa bangun apa enggak. Lalu korban teori itu, mereka punya teori itu, kemudian korbannya Nabi Muhammad disuruh meraktekkan. Nak pancen wong mati kuwi iso urip meneh, saiki wong mati tangekno. Lho yang ingin nangekno itu Kanjeng Nabi Muhammad apa mereka? Mereka. Lho mereka sing ingin kok Kanjeng Nabi sing dikongkon. Mestinya mereka ingin, ya tangekno dhewe sing ayo takoki bareng-bareng. Kowe sing kepengin kok ngongkon aku. Paham nggih? Paham ya? Fair apa ndak? Enggak fair kan, mereka yang ingin tapi Nabi Muhammad sing dadi kur. Niku atuh gale koyo rakyat kemis sejahtera terus aku kiyaine kon mikir. Aku ora kemis sejahtera kok kowe ngene. Sing kemis sejahtera kowe sejahterano dhewe kok repot. Lah itu ukuran-ukuran yang talbisnya rekayasanya orang kafir. Kalau betul orang bisa hidup lagi, buktikan orang yang sudah mati hidup lagi. Loh, yang nyuruh buktikan itu siapa? Mereka kan. Yang disuruh Nabi Muhammad. Fair enggak? Mereka yang punya keinginan korbannya orang lain. Fair apa enggak? Tidak kan? Nah, Nabi Muhammad ora gelem nuruti kayak gendeng. Jadi Nabi Muhammad aku karep tangekno dhewe kok takoki bareng-bareng sing karep kowe kok. Lane nek ana kowe nek adol brambang tak adol iwak. Pak sing murah, Pak. Ben murah kowe sing karep murah-murahno dhewe. Wah, aku sing dhewe brambang kok pokon. Nah ini yang Allah ngeritik mereka, walam tuhitu biha ilman. Bodohnya orang kafir adalah objek menjadi rujukan dia menentukan mungkin atau tidak. Wah itu keliru, objek kok jadi rujukan hukum. Itu tadi seperti HP di atas meja. Terus kamu bilang HP ini tidak mungkin bisa pindah di bawah meja. Ya betul, kalau HP itu nggak bisa pindah sendiri. Tapi kalau kamu mengatakan yang menaruh HP di atas meja tidak akan mampu meletakkan HP di bawah meja, goblok apa gendeng? Nggak pol-pole lah ya seperti itu. Kan nggak mungkin orang mengatakan
yang bisa bikin langit bumi, yang bisa bikin manusia, pasti tidak bisa mengembalikan lagi wong. Ki gendeng tapi omongan kok ngono. Paham ya? Paham ya kalau maksudnya? Nah, makanya itu cara berpikir Quran itu rasional sekali. Yaitu cara berpikir seperti itu. Objek itu jangan jadikan ukuran. Makanya kalau kita nyebut Allah, misalnya wa huwal khallaq, Allah itu ya alim, ya qadir, ya khallaq, ya wahab, zat yang menciptakan hidup, zat yang menciptakan mati. Ya sudah seperti itu. Mulane sebenarnya ape mati yo eling-eling. Gusti zaman kula ora urip ya ora roh carane, sakniki kula mati ya ora roh carane. Mengke wayahe tangi malih ya ora roh carane. Cuma kula ngertos annaka ala kulli syai'in qadir. Kula tahu bahwa engkau ala kulli syai'in qadir. Ya sudah begitu terus mati. Nah iso ninggal warisan ora yang mati wae aja penting ora iso wae mati ya mati ae ora usah pamit. Sing penting kowe di keyakinan Gusti kula zaman urip ya ora roh carane. Sakniki zaman mati nggih mboten roh carane. Padha-padha mung kula namung objek, namung makhluk. Pun terserah jenengan. Aja kaya wong kafir berhubung ora roh carane debu jadi manusia lagi kemudian nganggep itu mustahil. Itu kan aneh. Lha iku jenenge walam tuhitu biha ilman. Jadi sebenarnya Allah tuh nggak apa-apa kalau kamu ilmiah nggak apa-apa debat saya kata Allah. Tapi ya tentu mereka ada akan ilmiah karena mereka gendeng khusus parah tenan. Nah sampai sekarang kita pun seperti itu. Kita ini biasa berpikir sesuai objek. Taruh saja misalnya gue seneng duit atau seneng cawe itu ayu. Saya tidak bisa hidup Gus tanpa anak itu. Mau objek kok jadi ukuran. Zaman gue orang seneng caiku ya wis urip. Gue seneng caiku aja gede. Nyatanya ya urip. Tapi saya tidak bisa hidup tenang nak orang untuk cintani dia. Lo objek kok jadi ukuran. Objek itu tidak bisa jadi ukuran. Subjeknya kan kamu. Terserah kamu pakai ukuran apa. Karena ukuran itu kamu ciptakan, akhirnya kamu ya seperti itu. Coba karena kamu ciptakan. Soalnya gue rontok angkuh sidik. Wong kok bergantung cawe itu. Aku wong lanang kok bergantung cawe itu. Nak disenengi ya keren, senengi ku ino, gak ada harga diri. Mana-mana kan mulai agak egonya agak hidup, agak normal. Wah senengi ku ino, disenengi ngono keren. Mulane Nabi itu jarang seneng wedok, tapi disenengi. Kabeh Nabi ganteng-ganteng. Kok Allah iku isin nabine seneng tapi gak disenengi. Jadi jenenge Nabi Yusuf ku ganteng. Zulaikha wedan roh Nabi Yusuf mergo napa? Nabi Muhammad tuh ganteng-gantenge wong. Jenenge sinten niku sapa sing anak wong Yahudi Sofia nggih. Sofia binti Huyai niku anake raja. Niku wis ngerti nek Nabi garwane kathah. Niku derek perang bapake mau kepen roh wong kok terkenal ganteng-gantenge sepiro. Melok perang padahal dekne ning anake kiai jare melok perang. Mau kepengen roh gantengnya Nabi Muhammad. Bareng roh ganteng tenan terus raine gak mungkin. Nak rai goro gak mungkin. Pokoknya dia menangi debatnya bapaknya sama pamannya itu debat. Podo-podo tokoh Yahudi. Kamu tahu kan Muhammad itu iku sing dijanjakno ning Taurat. Ayo do iman, mau isin kita tokoh kok iman. Iku anaknya ngerti debat nih. Bareng ngerti Nabi Muhammad ganteng tenan terus gak mungkin pembohong. Dekne ndonga mbek pangeran supaya perang itu kalah. Nak kalah bedekne ditawan. Bareng dekne ditawan tenan sesuai aturan perang, pokoknya ghanimah di sing nyekel cawe itu ya dadi ghanimah. Kena Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi itu ya ganteng. Bareng kena Dihya kabeh sahabat bengok-bengok ya Rasulullah, Sofia itu putri raja. Kabeh kita ora rido nak kena napa? Dihya, kudu kena jenengan. Masyhur itu akhirnya Dihya diomongin Nabi khud sabyan wiro. Kemek sapa wae sementing ora Sofia. Akhirnya Sofia itu ditawani Nabi, kowe milih tak balekno keluargamu tapi bayar fidak, bayar tebusan, apa rasa bayar tebusan tapi dadi bojoku. Dari Sofia, dia milih dadi bojone jenengan. Kodene edan Nabi ku zaman urung perang, kok Nabi ganteng. Karena alamatnya wong keramat iku ya disenengi ora kok seneng, paham gitu. Nah, nek seneng ora pati keramat. Paham ya, seneng ora pati. Gue disenengi itu kondang berarti. Kayak Nabi sinten Yusuf, Nabi sinten Nabi Muhammad. Pancen ngoten aturane ngoten. Jadi kalau baleni malih tak warai, mergi niki masalah ridane pangeran mbek boten iki taruhannya berat. Nganti wong kafir kan merangi, wong Islam kan dukung dawuhe pangeran
liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Kersane pangeran niku nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Dadi wa yahya man hayya am bayyinah. Nak wani urip ya urip sing roh bukti kebenarane Allah. Ya kebenaran Allah termasuk kitabullah, Rasulullah dan sebagainya. Carane piye? Carane wow. Kita jangan tersandra, jangan terjebak berpikir menjadikan objek menjadi panutan hukum. Ya kaya wong kafir berhubung lemah iku ora mungkin dadi manusa meneh. Nggih. Tanah. Gamane manusa wis dadi tanah kok. Was mustahil. Lah mergo miskin mustahil objek. Paham ya? Mobil yang sudah hancur itu objek, terus kamu mengatakan nggak mungkin kembali lagi. Ya tentu tidak bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong pabrik mobil ini tidak bisa nata ulang, pasti orang mentertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang bikin tidak bisa mengembalikan seperti semula? Tentu bisa. Nah, sampean saiki tak walik saiki. Terus Allah ngendikan misalnya gini di hadis-hadis ya lewat wahyu, somben tempat sujud itu bersaksi. Jadi lemah sing mbok sujud ya bersaksi, sing mbok maksiat. Terus kamu mikir, wah itu mustahil, masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Lagi-lagi Anda terjebak objek, lemah itu objek tanah. Terus kamu mengatakan mukhal tanah bersaksi. Kowe ora rasane dadi Nabi Adam. Wong kira rasane dadi Nabi Adam. Nabi Adam manusia pertama yang jelas-jelas tahu, gak ada temannya, gak ada siapa-siapa. Jelas-jelas dia tahu kalau diciptakan dari tanah. Iku kira-kira tiap macul tanah wih dulurku. Iki mbahku. Iki asal usul. Sehingga itu memang zaman itu gak pernah dianggap mukhal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam nak roh tanah nangis. Jangan-jangan itu saya. Karena memang dia tahu kalau asalnya dari tanah. Sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu gak tertarik dianalisis. Tapi kalau melihat sperma, ini asal usul manusia, sehingga dianalisis. Ternyata di situ ada kehidupan. Setelah dianalisis, kekuatannya berapa, bisa disimpan di lemari es berapa bulan, terus nanti bisa ditransfer ke indung berapa. Karena dia tahu. Padahal mani ya benda mati. Secara kasat mata mani itu benda mati. Tapi ilmuwan tahu itu benda hidup. Sama. Allah tahu manusia itu dari tanah. Allah tahu kalau tanah itu bisa dihidupkan. Wong objek. Bisa apa? Nyatanya iso dadi materi ini Nabi sinten ada. Paham sih kalau maksud. Kalau kamu hanya berpikir tanah, tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup, bisa ngomong. Tapi kalau kamu berpikir yang bikin tanah, makanya ketika Nabi ditanya itu, nak jawab ya gampang aja. Nanti kamu itu yang fasek-fasek, yuhsyaruna khufatan auratan, yamsuna ala wujuhim. Orang yang kafir-kafir itu nanti berjalan pakai wajah. Sahabat tanya, masa Nabi jalan pakai wajah? Jawabnya Nabi sederhana, zat yang kuasa menjalankan pakai kaki tentu kuasa menjalankan pakai wajah. Langsung Nabi pakai pikiran subjek. Pelaku yang bisa menciptakan manusia sekarang jalan dengan kaki, pelaku yang sama atau aktor yang sama atau pencipta yang sama pasti bisa menjalankan dengan wajah. Jadi intinya kalau berpikir subjek semuanya menjadi semuanya menjadi apa? Mungkin. Nah, orang kafir atau orang-orang fasik itu berpikir objek. Ya berat nak berpikir objek itu berat. Jadi goblok tenan, ya. Nopo jadi nopo? Jadi goblok tenan. Jadi penting. Nah dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama. Kita harus cari subjek, cari subjek tadi. Misalnya orang kafir tadi, Muhammad kalau bukti Anda benar, saya minta Usoy atau baba Anda hidup. Nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak. Sekarang subjek penanya siapa? Orang kafir. Yang bikin tolok ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa? Orang kafir. Dia subjek kok mengorbankan orang lain. Kalau dia yang bikin tolok ukur harusnya dia yang membuktikan. Malah Nabi Muhammad sing dikongkon. Itu fair apa enggak? Enggak lah itu. Ojo kok kowe malah koyo wong munafik. Lho jebule Muhammad ra iso to ditantang ngono. Wah yo gendeng. Malahane wong kafir akeh gara-gara terus mereka cara berpikir lho jebule Muhammad gak iso ditantang ngono. Ra iso. Yo repot wong sing nantang mereka bareng Nabi ra iso korbane. Yo lah akhirnya jadi kafir, sing munafik ya jadi tetap munafik. Waktu gale kula misalnya terkenal ki keramat terus rohen sowan. Gus nak jenengan keramat tenan. Niki lho jagung, jenengan dongakno dadi emas. Nak ora tak percaya ke keramat. Wong sing kepengin kuwe kok korbane aku.
Bareng aku ra iso tenan mulai wah jebule Gus wae wong biasa. Dadi ana Mas iki ra iso. Lho yang ngukur kan dia. Yang ngukur dia, yang ingin dia kok aktore kon wong li. Mulane kiai ku jogeman terkenal dongane mandi, ora apik. Mari kok masyarakat tuh gawe ukuran dhewe. Men kula nu jarang donga. Meneh donga pilkada loro, salami templek 200.000 wae, bareng ra dadi jebule dongane ra mandi. Ayo salam templek 200.000 njalukno dadi napa? Bupati, bareng gak dadi jare dongane kiai ini. Ra mandi. Jal ra dadine mergo medhit iki. Gelem tuku larang ya tetep dadi zaman akhir. Per kepala kayak 200.000 mesti napa? Dadi. Ya ngarepe wong kiai ini 200.000, malah masyarakat ora dikeki kon dadi. Jadi kita sekarang tuh seperti itu. Jadi sampai banyak orang kafir, orang munafik itu mergo dawuh pangeran walakinna aksarohum iku ya jalun kadang diredaksekno la yaqilun. Memang enggak punya akal. Kenapa enggak punya akal? Karena objek menjadi tolok ukur. Akhirnya tolok ukur ternyata subjek bukan apa? Objek. Eling-eling. Eling-eling tenan lho. Dadi mulane wong kafir dikritik Allah walam tukhitu biha ilman. Iku atu gale ngeten. Nabi Ibrahim ditakoki mbek sinten Namrud. Pangeranmu ku sapa? Nabi Ibrahim jawab, pangeranku yuhyi wa yumit. Wala rabbiyal ladzi yuhyi wa yumit. Pangeran iku sing nguripno sing mateno. Terus jare Namrud, nak ngono wae aku iso. Ya nak ngono wae aku iso. Terus dene ana wong dibara urip, ana sing dipateni. Jare dene nguripno mateno. Nah seperti itu enggak bener. Karena terjadi tidak sambung. Wong Nabi Ibrahim cerita pangeran kok dia cerita awake dhewe. Jadi orang kafir itu enggak sambung. Lan tiyang alim sing belajar Quran ngertos betapa rasionalnya Quran. Quran itu tidak mau bahas sesuatu yang tidak terkait. Dia bahas sesuatu yang tidak terkait. Itu tadi kalau orang kafir nuntut Nabi Muhammad orang mati dihidupkan lagi, kemudian itu dipakai tolok ukur kebenaran Nabi Muhammad, harusnya mereka yang membangunkan, karena mereka yang punya teori itu, yang menginginkan itu, jangan Nabi Muhammad yang dituntut. Jadi ini penting ya, makanya aku seneng ya kali ayat istilah walam tukhitu biha ilman apa walam tukhitu biha apa ilman. Jadi orang kafir itu orang yang tidak tahu tentang ilmu, sehingga mereka menjadi kafir. Dieleng-eleng ya, pokoknya aja sampai objek itu dadi tolok ukur pun ngoten mawon. Sehingga ketika kita hidup sekarang, kemudian kita nanti hancur jadi lemah, ya sudah. Allah yang menciptakan kita mampu menjadi kita wujud. Saat kita sudah mati pasti mampu menjadikan kita bangkit lagi. Ya kita tidak tahu caranya kayak apa. Sementing kita tidak terjebak karena melihat objek yang kasat mata itu hancur, terus kamu mengatakan mustahil. Itu saja, itu yang paling pokok. Jogeman dia tolok ukur itu berdasar apa? Objek. Ya berdasar subjek. Kalau subjeknya mampu ya akan mampu. Wa yauma yunfakhu fis-sur lan ing dalem tianane den tiup apa fis-suri ing dalem sangkakala. Ail korni tegese yang kiai kuno mana niku sungu jare. Saniki ya trompet. Kiai kuno iku nak nggo trompet nganggo sungu. Akhire maknane korni niku sungu. Lagi saiki wis roh drum band, roh trompet, maknane korni iku napa? Trompet. Mane jare kiai-kiai modern niku kecewa mbek kiai-kiai kuno. Niku Mbah Mun niku nak sering cerita swarga ben neraka dibayangno kiai desa iku repot. Mergo jare bareng Nabi Muhammad tok niku sapa iku Muhammad. Kowe mbek sapa Bril mbek Muhammad. Terus dibuka jare kriyat perkarane wong kiai desa iku omahe nak dibuka napa? Kriyat. Nganti bayangno Isra Mi'raj Nabi ku jare pintu langit ya apa? Kriyat. Wah ya nyoros gak keren blas. Ya padha kok tunggale kiai kuno bayangno kunci swarga. Kowe nek dikai kunci terus digantungno ngene. Oh iku iso mlebu swarga jare cah modern. Mboten remote ta bari. Mosok swarga sing jare modern sak grejete ati iku kebuka jebule nggawa kunci klotak-klotak. Iku ning hotel ngono wis kuno apa meneh. Ning napa? Swarga. Jangan-jangan kuncinya mau nganggo sandi atau nganggo retina mata terus apa? Kebuka, nganggo cukup identifikasi.
Mosok kunci swarga kok klotak-klotak. Nah, mungkin era cucu kita ya protes dengan gambaran kita dianggap terlalu nopo? Terlalu nopo? Kuno. Mulane rasa gambarno. Dia rasa nopo? Gambar. Kan gambar ku maco. Karena tiap zaman itu mesti benten-benten. Mulane jare Ibnu Khaldun nak ngenyek ulama sedurunge. Ibnu Khaldun sing terkenal, ulama terkenal. Jare wong kuno iku ana kiai kuno nak bayangno wong dhisik iku dhuwur-dhuwur. Saking dhuwure iku nak nyemplung segara, iku terus jupuk iwak. Gak ngarah kerem. Jadi segara paling jero iku mok sak pentise, sak napa? Pentis apa sak nih lho. Kentol. Terus jupuk iwak, krek bareng dijupuk. Dipanasno ning apa? Srengenge. Bariku mara darah dipangan. Dadi ya Allah. Jadi ono wong gambar jadi Mustafa iku cara wong kuno nak elsu mara segara, mok sak pentis jupuk iwak terus dikenekno mateng ning srengenge. Bariku terus dipangan. Jadi Ibnu Khaldun